Alhou timi küpülümi kümtsü lau inakhe lokivi petha pesü küsajelu ani. Job ye sakhe 7 ajo 9, 10 lo Alhou tsana ishi pe. Khümküsü no jumghi ghi hauve cheketoi, timi küxü ye titoi hauve cheni. Thivekemi ye khilemu pana kile ideile chemoi shipe. Eno thivekemi ye kha kemi no pana no ichikhoi ngo chekeu alana pana kümsümave cheni pe. Kemu Ampeu no aküxü eno atuthu kivi pesü ningu kümgha tsüpüzü, ado agholoki küsa sasü kushou lo ghi pinamu, isüna ningu kula lokivi shi atsala kithe sasü kushou lu peke, aki qheu lono Alhou shikimthi eno Alhou je pipitsü ani. Isüna ina kümtsa süche dolono Alhou tsa hipau pesü, Alhou timi kümtsü lau Alhou shepe shitsüni shiani. Ningu kuchou yesü lo Alhou tsa hitoi ithulu ani. Amos akhe 8 ajo 11 lono 13 dolo jukela ishi ithulu ani. Ino aghakhu lo toqumi keu, kuni keu ghuloki wocheni. Timiqo ye müzüthi nani kemu tiye achuqupu ghenguno kumoi. Panongu ye Ampeu launo ighikeu tsape luni shike launo müzü tüghü shi nani, ni Ampeu Alhou no kikhe ani. Timiqo ye ahu apeu kutolo itsüsüsü unani, eno kipe launo kulo lau unani. Akha kümtsü lo panongu no Ampeu lau ighikeu tsape khuju nani. Ikemu panongu ye tipau khumla nani. Tipa tsala ghuloki lo ye apumi ilimi alothe, ashiaji kivimi namu tüghü thike launo ilu khive nani. Atsala hipau shulupüzü Sümi, Nagami, eno aye khala timi jeli kümtsü no coronavirus küsü hipau ghenguno aki kha thailo hekütsü pesü ngo akeu süche dolo, kuhou shi ana, Alhou tsa ini shi anamu, umlapüzü, inimlapüzü, ningu kümtsü no msakoko shi, kütüta kibolo hekütsü pesü ngo akeu lo, atsa hipau kümsü loi. Ado aghuloki lakhi, toqumi ye keu tsala, ado aghuloki lakhi ighinani ke eno tilehi. Küpülümi no pulo pini shipüzü, Alhou tsa, Alhou launo ighikeu tsa ini shi, akükütsü tsa ini shi, Alhou tsa tipau müzü tüghü shi phu anamu ithumla no. Akumtomi ghi, alhothemi ghi, ikikhive nani pikeu, hi kuchou yesü lo ithulu akeu pesü kümtsü lau küsajelu ani. Akiniu shighi, Amos yesü akhe 5 ajo 4 lo ishi pepani. Ampeu no Israeli lo akemi vilo pe, ilau ighilo eno nongu ye khalu nani. Ampeu tsa no ishi Israeli vilo pikeu ningu no ithulu ani. Ningu no atsala ado aghuloki hipau lo kümtsü msakoko shi ngo akhani kemu Alhou tsa no pe akeu ye ningu no khuluni shi aye palau ighilo ishi pe ani. Aye khala kha akemi eno itaghi Nagami, akhoto shi itaghi Sümi, akukomi, tomo no Alhou ye kaha ketoi kha cheni kemu atsala ado aghuloki hipau lo Ampeu Jisü no pe akeu ye isümo kela ye nongu ye khümlai, isümo kela nongu ye khakulupu shimlai. Tighenguno Amos 5:4 lo pe akeu ye Alhou no Jisü no ningu vilo palau kupunu ighilo, eno khalulo, khululo, shipivilo pi pe akeu tsa pe hile ghi ithulu ani. Atsa amqo aküthüu shighi ningu lo piluni shi akeu ye Isaiah 55 ajo 6 lo ishi ithulu ani. Ampeu phu ighilo, pa pululu kepu shi akelono, pano kupunu aphilono pa kuluvelo. Atsala ado aghuloki lakhi wocheni. Ampeu ye ningu launo puthosüveni shiani. Alhou tsa ningu launo kahaveni shiani kemu Alhou shikimthe. Ningu ye msakoko shipüzü akilo hekütsü pesü ngo ani kemu ningu ye Alhou nigholo aphe, Jisü ye ni kukunu khoi aphe, eno pa phululu kepu, pa kupunu ighilu kepu, ningu khakulu, mütsümishelu kepu do aphe, ikeu, küpülümi kümtsü no, Ado kivi po ukhilu püzü, Ampeu Jisü phuighi lono, khakulupu shilu penike, atsa heghi pesü pikile lo ani. Eno ashikhau shighi küpülümiqo. Adaghuluki hipau ye, aye khalami ghenguno, axinemi ghenguno, hukuthu aphike. Kuchou ye süna pe akeu kiqila, hinguno kuthoküzü, hinguno thüghü keu, ye ngü keu, tsala wochene. Nimno, Mathi yesü, akhe 24, ajo 44 lono phisi khikela, Alhou tsa hitoi ithulu ani. Tilehi timi kini alu lohu akelo lakhi sauveno lakhi uye phevenani. Kotimi kini ao shesü akelo lakhi sauveno lakhi ye phevenani. Tighenguno kutope khe alo, iughengu kiu tsala lono nongu Ampeu ighinani keno nongu ye mthai. Alhou shikimthe, ningu thüghü vesü nguani, ningu ye ichighi ghi nguani, ningu ye akipolo mhepütsü pesü kumuqo pe nguani. Ikemu Alhou shikimthe akeu ye, ningu khiumu uve mphe, ningu kümtsü aqoshi amqoshi aphe. Atsala lakhi thüghü keu tsala, ye ngu keu tsala chene, eno tiye. Ni kipolomi kümtsü nguaghi movene shiani, ni küsampami kümtsü nguaghi movene shiani. Atsala tipau ye, küpülümi ye süne saikuve püzü, axinemi ayeghi lo khivena. Tilehi, tüghami ye kipela, chei lono, aghiche aghime, hinguno küghüsüna, imeni keu tsala wochekeu kuchou ye süna ningu kütüghü pe püani. Eghenguno, ningu ye msaiche akevilo, kemu adaghuluki hipaqo lo, Jisü pükhü lono, Jisü likhi no ni khakulupu, Jisü likhi no ni süshokulupu, eno ni no ijekulupu Lhou kena pi kümsü lono, Alhou kikime küpükini, ni ghenguno itehi akeu ithilu ghi, Jisü shou, ni küpülü khilu püzü, adaghuluki hipaqo polu penike, atsa hipau pesü, Alhou shepe shilu ani, chikulumi kümtsü, Ampeu no kümgha tsüpeni. Eno itaghi, ado khitehi, adaghuluki hipau sasü kushou ngeno ningu, aküpülü, eno akhua kighini vecheo no, Alhou pükhü ghi, ningu khalu kepu shino lo pi, atsa hipau pesü pilu ani.